Omanju murigere na inde karibu ase lesson to agendrete goteba twende break yake igora kintu iranire etwachire na inde no mogeni onde gaiga Moisia ogutu karibu nabakwandibia mora banchwa barigereria Bandisi TV balitane mpito gutu kwa South Kenya Conference karibu twarenge gukwanira iguru y'umugano bwa Ayubu obere ga gukwanira ugaiga ase buku mono obere ga gukwanira ase lesson mono gwetira amatemu yawe tega konyora matemu alenga makongora kini akaremerere bona Ayubu nja guchungu na mono buna nja subugi mabwane ase nginjo agare gukwana iganga ni naba omuberoye wetira amakongwa amange chinyama chaye chiagundire chiarurororo lakini mutongi we namenyete na ndo mwelio natini naso obose wenzi muri karibu eri no nyago gotwera sangana ki ayakwa ku understand the lesson iyo oya Ayubu Biblia gotobeka nga Nyasaye abwatu musangirikano nabateneneri bubutungi bwaye na Saitani auruko amuburia Saitani kayukurwa yankonya kuya oyuga nagenda sugusubu songo irianyi ne kwaroriro musombo na Ayubu ngano mwege ndikubwa muntu ndekwense sobozi kwense na Saitani umanya kwirenga na asenge njo mugitereti ya Saulu libaga achigotema Ayubu Ayubu agatemwa samatemwa maruru bona Ayubu asigetabu igitwara gosoma ki Ayubu 23 igokebwateraniti amatemo yiritanga na yakabira Ayubu ya Ayubu Ayubu mayokuburi Ayubu akagete nga ande Nyasaye okomatema asingi cyabasani bae barakomatenga Ayubu nibigwakorire Ayubu buri nga kinare konyoro monene nari gutenda subusubu aya nabona ari kumuburi amaburi nga inki ogonchandira iga kinakorire nachiro kumurigia na agendira usugusu na agendira irianyi na agendira kirasi tinana komoro lakini nari gutenda nari kumuburi amaburi iga Ayubu ekera konya gukwanaya Ayubu 19:25 igakururi chiburi nene gusokwera nirikoroko nene nga amatemu naro nitagetembori omonene amabori kuri nigenteka moneki somange gitabu iki Ayubu 19 kemugukia 25 yagateba nga omobori one moyari soma 25 ya okwananga nyuma lisankuli omuberone koli abere lyasalikire elio nindo Nyasaye ntali asomubero one ni mwarorere ncho monyene amaisa na amaisane na murigererie aya natali ayo muntu mwao nga Ayubu igamanyete ng'omubero no sari koere pi litukiri monamoro monenoye na maisaye na rubu bibo monene amen karibu ilonyo gotira selese ni kobwatia Teresa ngo gendera go Teresa nga mwana yo muyero elese ni kubwatia murigereria igokwana igoro yo amangana yo mweria Yesu Kristo amangana yo mweria Yesu Kristo katugokoriria seketabu kya Mathayo 25 igokwanira igoro ya baiseke 10 batana bangaini na batana baliri yakwana igoro ya ekitaya babugoretie na ndego baganyito munyumi mekera baganyito bunyumi aba batana baliri ekera chiga kicho cyo munyoma korena egatoka maguta baereire bagasaba balia bangaini amaguta korene bakabatebigende mwegure kuri asiduka ekera bachikoboka kogora amafuta omonyene enyangi akorendo kiki agacha igo bagari bagasiekirwe isiko ekera monyene enyangi agocha kanyora basiekirwe isiko kochimata ase gitabu ekyo kya Matayo yakwana nga ende Yesu agakwana nga aiga ase agabeka mulengani we chimboli amone chingondi nga natana ne chimboli amone chingondi obweka ni chingondi buna abantu balia babyokire bune dhahabu ne chimboli obwekania balia bakore ebibe igole ndinga natana ne chimboli ao ne chingondi yao igomenya gukwana nga abaiga ba chingondi ukwana nga abambalia bari gukora maya kero bari gasobwe kubwetse ukwana nga chinga kyecho
igo bare ngikorera barora buri nyagitari batari kumanya nigo bagokorera bakonya abantu chianga bakonya abantu ndagera bakora mayasi nginjo ni wangu wanyasaye igo nga mbako manyanga ki mbako barabari ngangwa kanu bari igo bare gokora maya una yubuga tamanyete nga nyasaye ya saitani igako mujanda gusina singinjo ya nyasaye igo nga abaiga bagokora maya yesa ukwana ngaki na atana nebon chiga kicho mwari bagakora maya bamenye kuburi ngaki omonene nituwa koroche ko nyagitari ndituwa koroche ko ligitiriana tugakoboya omanye ko batebe naki abari baminu mwakorera tabake ninche mware gokorera igore ndi nyasaye yesu nanya ko batinya abatebe swasingi ase buruti bwakare na kare asingi njuyo kwegoki na bari chingondi asense moyoko be nanya ko batenga swasiriera yo muri kare na kare igamanga Yesu Kristo na rago twigiringa ki etaabu eyasibiwe nije gocha kurwa so kwa makumu ikomo cheno engabuna magutari abana balia abasike bali batano babwate nigale ayo mu ikomo cheno amaguta gabukanira buno mu ikomo cheno ikiagera nga ekere tuwa mwegeni Yesu Kristo nigo tubwata maguta matukonsi nekere totara mwegeni Yesu kiagera kwa makumu ika gokore ogokoro kuya kwa mukubwa nchani kwa mukombo goko okwamu kuira gutabwati ebibe no kwa mukuko nakora kuko okoro kube nakora kunkoro igore ninga nyasaye itago tenga ki aso kwamu kuya Yesu Kristo akwana ngaki totwala chimbu chumwe komocheno chimbu chumwe komocheno wekasaba ba Kristo elinde tokolera ba mintamaya elio na litora gwenere kobama kubwenera mangana Yesu Kristo akwana mangana ito yomwari byamuno agendo kende na takamendere bungirina naki kakindo baba somi belese nikirenga ki twasoma twende tutalira abarwaire tubakonye kemanera bagibukwe batebanga edini yake manene yutalira abarwaire na bakonya bali batali bakora batali kwenya twasoma tweta nyasaye gwe ko munyana otebira save kuna naki olimu akolerete igo ninje mwakorete mware gokorera ngibona tura twalire chini bujinyingira nento seseniri tutari gokonya abantu bali batakorete ki batai kwenya twamenya kwega sangaki igoro tokorete igoro togocha igoro kitoko genda abana banyasaye abana banyasaye igoro kitoko genda edini yake manene yutalira abarwaire talira umurwaire oli ocho tai kwenya nje ndongere kia na machikorora of late gia chirenga abantu lero bono babere chi class kwararire babere chi class abande bare high class batigati na insepi aba insepi ko bakumye bakabira n'abandi batikire kanisa asengenjo yake asengenjo oyo mutake kerabwato bokon oyo olega gusugo chigoro tago chacha gokoraki acha komorora eyendeki kiagarira abantu abange bagure myoyo abantu abo bachirira ne street abantu abare street na ki ala ni wejagare kokwananga shinga kichinge igo ebachi korandeli kubachi kanisa ni bari kanisa bakore basoke asengenjo abantu abana bomoganeti Yesu Kristo nande abantu abana bakonya kolera kira shinga ki ndwazo meteleze niri yete yare kotebana naki inga mbasesenirie bari bakoraki bachandigete kurubono iga abana banyasaba muroje bachandigete mwaranga nebintu ketebira wita bwenreti abunyasana na bakocha gutumie kyaranje kurukare bura nazo mireugu abantu nyasa tumite nabantu bari barenga abantu bari barengenza abantu bari bwatirieta igo byaguchaya uri muri nere onye gugwata gene mukoraki moe nabe elese yite kare goteba boninga murisia elese ite kobwatia goteba ng'abangaini mbantu kia bara abangaini gitabu kirikia Matayo gia kwana 25 ng'a mbaringa abaiseke 10 asaba 10 batano bara abangaini na batano baringa abariri Ono Daniel 12 ngukwanirira iguru ya matuko yo mwaerio na abantu baguchigutuka asa matuko yo mwaeri bakurukwa bangaini igorange gitabu ya Daniel 12 tochake kabungu kekiri tangani ego kwana nga na kia senga kiyo yimikairi na atenene 12 ekabungu kia ye kiri tangani togende mpaka ekabungu kia yakane ego kwana nga senga kiyo yimikairi omugambi oli omonene naoroke atenera abantu bawo elio na nebenga kie yemechande menene mono
eyetana koba rinde kurwa ekero gisokia mwanya bantu yachagete kobao goika singa kiyo kurenda singa kiyo abantu bao mbatoriwe kero yomo oyeritari liaye lirao liranyorekane riri kirase bukweria tiriboke abangi babwo barairase liroba ime mbaboke abande banyora obumo bwa kare na kare na abande banyora obusoku nogochaywa wakare na kare abo bale abang'aini mbabe bakomekameka buri amasase aiguru nabo baonchoreta abange bakanyora oboronge mbamekameke buna ching'enang'eni goika kare na kare bona aring'ana rio monene rire moyo no monene ogokwanera Daniel asa amatuko agochikoba ya omoerio otebe engaki eyere abe emechandere emenene mono korende ebiombe mbitoko bibere ekemo kere agenda ase obosuku bwa kare na kare ekende geso ase obogima bwa kare na kare omanya goikera ase agototebi iga ng'a bari abang'aini mbamanye ring'ana eri naende mbarebe buna oborubu bwa iguru bari bakoreta abantu ase oboronge bwa omonene Nyasaye abanchu omonto nde bwensi omoitebire Yesu Kristo buna omotori oyo obene oire Yesu Kristo ribaga ase enkoro yaye ime buna Yesu agoteba ng'a menya ime yane na inche menya ime yau inche ntaiyo kende nke yora akore obogima bwa omonto omoire Kristo ribaga riaye igo omonene Kristo akobonjere bwa bwekana obwaye naende omouko bwoko bwa omwana wa Nyasaye abano barachi komanya chingaki nebiro nobachenu bwa Nyasaye ng'anaki bakobareta boruki gukuru ase obogima bwabo abantu nabo bari bagweta ase omorero ore omonene bagosambwa egetabu keri twasoma kia Baiberania igegoteba ng'anaki Nyasaye n'omorero ogosamba morero ogosamba obonene bwa Nyasaye mbwana komenya ase ebibe bire omonto kamoitebire Kristo buna omotori oyo obene obonene bori twasoma ng'a igo togonchore korwa ase obonene obo mogochia ase obonene bonde igo bokoria ebibe bire ime yaitu intwe totari koyia ekero bwarire ebibe naende Yesu omanya gocha ime yaitu omenya Abakorinto yeritang'ani eyemo ikemugokia 30 tosomere bono morore ng'a ekero Kristo asoire ime yaitu ngento kiagokora Abakorinto yeritang'ani eyemo ikemugokia 30 nao obobisi bore bwa omonto koba omong'aini gagokwana ng'a korende nogokora kwa Nyasaye ing'ainwe imure imase Kristo Yesu karatigere igo ng'a korende nogokora kwa Nyasaye nkori okwao nkori okwane ng'ainwe imure ime ya Yesu Kristo ekero twabeire ime ya Yesu Kristo ngi Kristo akoba igagokwana ng'a inwe imura imase Yesu Kristo oyo Nyasaye akorete koba obong'aini bwaino igo Nyasaye ekero twabeire ime ya Kristo oyo Nyasaye akorire koba obong'aini bwaitu agotokora koba abang'aini genderera n'oboronge bwaitu naende otokora koba oboronge bwaitu naende ogochenu bwaitu naende otokora ogochenu bwaitu na okoboriwo bwaitu iga abanchwa abantu bakorokwa abang'aini na aba Yesu amenyete ime yabo na Yesu akomenya ime y'omonto ekero amwariganiri gwetera ase enchera y'okwigena omanya komenya buna omwana wa Nyasaye ekemugokia 10 ya Danieli eria toirana ororo abantu abekero barigereirie bamoire Kristo Yesu ribaga ase obogima bwabo ochakere egia kianda na egia 10 oigo ng'aiki gekoba ase obogima bwabo Danieli eri twasoma 12 ekemugokia egia kianda osome na egia 10 ebinde gati yabo na mogochikonya gosoma kefungo gia 10 kia kianda na egia 10 yakwana ng'a akaereneria agantebia aye Daniel karua ogende ekiegera amang'ana aya amumekeriwe na kubekwa ekemanyererio gwekinga kia omwario
Daniel yataka kumanya amang'ana orogetigwe agatebwa amang'ana yasiekirwe amumekerio agochikoba asenga kiomaere nari emechande yegochigocha kia 10 yekomi yakwananga abantu abange mbacheneke na kuraba babe basibekire kulinda abakori amabe mbagenderere gokora amabe onde tagotoka ase abakori amabe orabe no kumanya kulinda abali no bung'aini mbamanye bono atwatebwa ng'abantu abange mbacheneke na baro bagocheneka gwitera sukubwa kwa Nyasaye emirimo y'umuika nekero bachenekire igo bakumanya okubwa kwa Nyasaye bamanya ogwanja kwaye abanyabibe igo baragendere gokora amabi egekora bakumanya ogwanja kwa Nyasaye na aba bakorukwa abanyaburunge bakumanya ogwanja kwa Nyasaye egekora Kristo amenyire ime yabo obeire obung'aini bwabo obeire oburunge bwabo obeire obachenu bwabe obeire ogotoreka kwabo na bwaba baramanye igo bono mulisia nakwo gotebanga kere gokwana ng'abantu mbali batabe no kumanya yekorekana ng'abantu okumanya nkurukioko batamanya bono no kumanya obuye bwa Nyasaye obachenu bwa Nyasaye bokwigerwa na Kristo Kristo Yesu bwekomanyana na ende kara chiete igoro atete ngati nkubatiga buna chintakana nimbatumira omokonyi omanye gotebere kara ache naborokereria amang'ana 3 naborokereria igoro yebibe naborokereria igoro y'oburunge bwa Nyasaye naborokereria igoro y'ekina kegocha amang'ana 3 omanye korwa naende oteba ng'a amang'ana y'oburunge egekoera nachire ase tata narosire obachenu nkoba amang'ana yebibe egekoera omogambi bwa ense yogambigwe nekina obworokibu nekina kiagambiwe ari igoro bono omanye korwa oteba ng'a amang'ana yonsi nabeire nkobegeri nomoikura yareta yabeka ime yaino igo omoika akobogoria ya Kristo oyabeka ime yaito nobomanyi bwa Kristo nero gotwatwa amanya nabona agirine mangalika yaige kiagera chinga gicho moelio abantu bari egasinjire endete gokorekana njeno chinga kiri kawaida ase nginjo bari bagokora egasi ya Nyasaye kuruime yabo igondo chibagokora emeremo nomukina nabande igondo chibakonya gokora ebintu yani omuika okorekana ng'ong'anyire kurwa ase abantu bande ase nginjo ebintu squeeze bigokorekana mulisia igogokumi ebintu mbire tutaka igure kare ite yugo twakinire toko igubigo korekana boni goka wakumine kinse yegendete kwera yani korekana ngebi bigendete kutuba bali batanje Nyasaye paka bagokora ebintu bitari gokora ki bitari kugwendera bono bali bandete kumonja Nyasaye omwikoro no gendete ko bayimase bali bakora ebintu ya Nyasaye so karibu Thursday abo nabayari bia mono yari gokwana ng'aki asina gokwana ase komando ka kolimero ngebere nebere yari gokwana ng'a oyo kora amaya agendere gokora enduki agendere gokora amaya noyo gokora amabe agendere gokora amabe igo no mwikonya sawa agendere kung'anya korwa sabande ekera abantu base obagera bangire kumwigwera igo mwanju omurigereria kabata yari asing'enji yokumwarigani Nyasaye yaragokonya omwikori ogokonya gokora yara amaya mbuya tokora amaya kubwa gokora yara amabe teri yari ni nambe kubwatia yari gokwana aino atogenda gokwana ng'aki chimbu cheito kera gokwana ng'a chimbwa amone kiumbe kia begeni ekiumbe kia begeni moise korigereria chinga kichabo Petro yunenze mo yara misi enjira bari gokora emirimo no bwame kero mwiko moche nuko bajira iko bari ngase kiumbe kemo so iga kitabu kia baiba soinye ikifungo 11 ketogosoma gotirimboka igo yari gokwana naki ere akarua abande baba abatumwa na abande ababani na abande abarandia na abande abalisia na abande aborokia agakora base goikerani abachenu ase emirimo y'obosomba goika omobere o Kristo agachwe totirimboke nabo goika into twensi tonyare goikera obomo bwokwegena na komanya mono omwana Nyasaye na koba omonto omweikeranu goika ekerango gyogokina kwogoichorwa wa Kristo
erinde titoba nainde abande bimwerere bagotugutwa aria na aria na koirwo na kirembeo yokworokereria ase obong'ainĩrĩria bwa abanto ekero bakobang'aina kobwati chinjeri kyokobasiria korende tokwane kene ase obwanchani tokine goika twekere Kristo ase chinjeri chionsi nero ore omotwe Amina. inki gokwanera iga Yesu Kristo nero omonyene nero yo omonyene omoturi nero gotutura erinde buna mwake mwereseni yakwana muna mwake weka koritagani omoturi ori bwetaabwe gakonya kugereria akonya guguta omuriro etaabwe eri buna etari koya gakomenta omuriro paka bwerora imari setaabu Yesu Kristo nero omoturi eitu ekera amatemu agotuchira igoto konya katokonya kobwa amatemu igatokonya kubweka na Yesu Kristo lakini bono ntuntori kwemanya twetogie Yesu agotorora nero gotorora nga twagweneire ekera nyentura agwenera akomenta amatemu una tokonya gweta amatemu tugone kumubwekana nechimbo chito kali kumubwekana nakika gokwana ngaki akarwa abande bababa bani abande bababa randia erinde ntori gokora emirime ya masi kanisa nakiko gara abande barabadikoni abandi kwanya n'abalisia abandi n'abapasta twensi tokora emirime yiga asingi njo kwagacho mu biro Kristo erinde mu biro Kristo gwenere iko chimbu cheito weka chiba chimbu chinyikiranu kitali chimbwa kero kende chiobwerori kero kende chiokora ebibe kurende chimbu chingiya echicho twanya tokosoma kurumageka gwetira chimbu echo na tokotemerwa Nyasaye tari gotema omonto otari mu Kristo igotogotemwa no Kristo erinde twagwenera ta moturi uri tare kobeka kendi yonzi rikari achikonya kobogosamba igari gosamba dhahabu igomulisia lakini angoteba naki kama asina meyu naki angokwana ngaki titori twensi abarandi nandi ntori twensi abalimu kiro muntu gaire talent yae gaire kegwa kurinde kiro muntu akakorere kegwa korengana buna keirwe itoegwe biego bieito kero kende nginya kego kyogotera twaegwa tugetumia ase nchiri tagwenere tutumie biego bieito ase emirimo ya omonyene erinde kagocha gotuya naria atoya ngeri boronge kegera ase gitago kirtwa soma ngaki bari bare gokora amaya mbameka meke na bari baonjoreta abangi mbameka meke mono ase ngenjo yokumurani Yesu Kristo Muri sengi kuwa dayo goto tebi boro yelezo ni enare gokwana iga okumanuka isatike mungu kia iga ikomera kianda goike 20 na kemo no moturi ati Yesu Kristo gokwanire kanisa yaye omwerio kente igetang'ani abantu barianchite iyako batogonyera ekero bachiri bugika abarongeyi namba 2 iyako bakekiranya asenjire ndo bagambira erinde batige chingencho chiri chiaba chimbe banyara ko babana baye bakora amang'ana ara amarungi baunchuki asuguchi gukora ayara amaya ekende ogoncho kanekegwe kurwa ase omoturi etu Yesu Kristo monto tayori onchore aso gokora isana 30 neyemo yegoteba 33 neyemo nga Kristo Yesu ekera akweta akabuka Nyasaye amuimukireti iguru akamokora kuba omugambi naende akamokora kuba omoturia amanya gokora amang'ana abiri abantu ogonchoka iya kabere aba abiri bibyabo bono omanye gokua naye se komanukeye ekengo kia 20 nga igonte ninde gesieri ngotura nonde bwensi yora igo eriogi riane naende igore gesieri kiaye ninsoime yaye ndagera amanere naende ninywa amanere ebere nakemo kiama wateba nga onde bwensi oyora abwie nimo oboronge bwogoikaransa ase ekerogo kiane buna nainche nabwete ngaikaransa na tata ase ekerogo kiaye egento kende nkeri ng'a ekero atoroseirie embweye mbwanja anya koegu omonto onde tokorusia embuya omonto obekere oyo onde igo banto egesongo bagoteba ng'a character is never transferable tokorusia embuya omonto onde egento gia kabere nkeri ng'a Yesu nero ogonchoreri chimbwa yagokora egesongo eri bakoro ng'a transformation ogonchoreria igo Nyasaye oito tokomogaramera natonchoreri chimbu chiaitu
na tukubwa gukomenya buna abana ba amang'ana ere ni waitia goya kwana mono mono buna aiga sense mo ya Friday agotebanga ere ni waitia bitabu bya ringe kulike binge no bya kuimisa abantu baya ga gukwanira igoro ye chikarakta cy'umukristo na kyawenda komenya rona sikanisa na kyawenda okonduct buna mono getonda inikare chiga iga pastor ndate ani mulisia onda tebenga abalisi bali barasikanisa na leseni kale kukwana gusaba abantu bali barabanene mo chikarakta nchirororo abana baba kesai batanyare kwegera unless numwe banyene bune bikuliya ate abana ndo twara chimbuti abana abonto nali bona ni mwegere tunya to kwegeri bali bande barabake kemwika banyare bagukina bulisto kwanire ibago ya Friday tokore sa mariyu agara tokorese iga omorikyo yitagateba nga okwagaja chimbo nere mirime menene omone nabikiri mwanya bantu ngakitiriere nene buna iyigiwe ne tokoba tugenete kwigera iguri okwaga chimbo iyiga ebisa kubia etiri binya sara ngiritie bionse na ayana aronya sata gitakore buna ata gitaya kora singa ki yabono na indo manya gototebiga ige karutu kurigiriria se ebyombe bya babere bya ebyombe biga bya abaisike bali komia bekungi egenta kwana nkeringa eiwa ebwati kitaya etaya etene teringa nario manene na ndege ndo kiroyo omona abwate buna twensi tubugurite ringa nario manene tubwate etaya ikitaya ekigari tanga nikiro omona abwata amafuta ara asetaya lakini mba abande mbali batabwata isaine abanchwa oyo gwata na naringa nario manene tonyare kulimanya biya no muika etaya neringana omuika oteneneire na mafuta na endo muika nero kuigura obubisu bwa Nyasaye twamanya ogera ringana eria amanya gutworo kikiro gwanja kwa Nyasaye ekara twachira se nyumba yo monene tigango tumugaramira monene aturaye gwitera somo ikoma cheno amen hoisa kurigeria aboroku ba Kristo Yesu asenga kiri barengo konya bataranyoru muika Yesu na abatomete bagakora ibikone byonse bonsi lakini chinguru cyabo cyo komenya buna aba Kristo nchiarengo no na matemu mbari ko yaremereria nyuma yo konyoru muika esenga kiri ya Pentecost